Аҳәара ҳамоуп, раԥхьа иргыланы ҳамзаара шьҭаҳҵоит ҳагханы ҳахьалагаз, Егьраԥҳа аиҳабацәа шәҿаԥхьа, массатә информациатә хьаҳәақәа русуцәа шәҿаԥхьа. Раԥхьа иргыланы иҵегьы исҳәарц исҭаху, иҟалозар аҭелқәа ма абжьы ақәшәырха, ма ишәырцә, избанзар акыр аамҭа ҳгаӡом, аха иҭазҩуа рзыҳәан уи аҵак амоуп, убри азы аҳәара сымоуп шәырцәарц шәҭелқәа ма абжьы ақәшәырха. Уажәы иааркьаҿны исҳәоит ишымҩаԥысуа иахьатәи ҳаиԥылара. Ҳамоуп ажәахә, еиуеиԥшым ауаажәлартә аполитикатә еиҿкаарақәа рҿахәы зҳәо ажәахә даԥхьоит Тимур Бигәаа, анаҩс ақәгыларақәа Гурам Гәымбеи Леуан Миқаи, нас ажурналистцәа шәҟынтә иҟалозар азҵаарақәа, хымԥада азҵаарақәа шәҭир ҟалоит, аха иара ҳаиқәшәара анхыркәшахалак ашьҭахьгьы ишәымоуп алшара абарҭ аиҿкаарақәа иахьа зыӡбахә ҳҳәо убарҭ рхаҭарнакцәа дрышцәажәарц, ргәаанагара шәаҳарц. Убри азы уажәы раԥхьа ажәа исҭар сҭахуп Тимур Бигәаа. Тимур. Здравствуйте. На протяжении десятилетий мы живём в условиях непрекращающегося кризиса системы власти, отсутствия принятой концепции социально-экономического и культурного развития страны, практически полной зависимости нашего государства от иностранного финансирования. Подрывается единство народа, и его раскол углубляется. Создаются беспрецедентные условия для социального расслоения на бедных и богатых. Воспроизводство новых поколений почти подорвано, поскольку в стране смертность превышает рождаемость. Происходит методичное, целенаправленное размывание основ идентичности абхазского народа, дискредитация его духовно-нравственных ценностей. Народу навязываются чуждые его духовным и культурным ценностям, исторической памяти и традициям принципы и идеологемы. Абхазский язык всё ещё находится под угрозой исчезновения. Сегодня уже идёт неконтролируемое и незаконное заселение Абхазии иностранными гражданами, которое неминуемо приведёт к катастрофическому для абхазского народа изменению демографического ландшафта страны. Избранное в 20-м году новое руководство Республики Абхазия не только не начало осуществлять обещанные жизненно необходимые реформы, но собралось сбывать, распродавать национальные ресурсы страны, попросту лишая наш народ возможности развития и будущего. Несмотря на протесты и возмущение общества, власть пытается последовательно и с завидным упорством реализовывать антигосударственную, враждебную национальным интересам повестку, ставящая под угрозу будущее абхазского народа. Мы понимаем, насколько велико разочарование людей, поскольку за последние десятилетия ни одна власть не оправдывала наши надежды. Но то, что предлагает нынешняя власть, это путь медленного, бесчестного и унизительного исчезновения абхазского народа. Молчание и бездействие в этом случае уже будет равносильно соучастию. В сложившейся ситуации нами принято решение объединить свои усилия в деле противодействия угрозам национальной безопасности. Принято решение ускорить проведение съезда, на котором намерены дать политическую, правовую и моральную оценку деятельности политического руководства государства, а также предложить концептуальные подходы по выходу из внутриполитического кризиса и достойного развития Республики Абхазия. Обращаемся ко всем гражданам, кому не безразлично будущее Республики Абхазия, проявить свою гражданскую позицию. Мы готовы к диалогу и призываем к совместной конструктивной работе все общественные и политические силы и обеспокоенных граждан нашей страны. В своих действиях намерены использовать все имеющиеся законные методы отстаивания своих интересов, в том числе и конституционное право на митинги, шествия и акции протеста. В данном объединении участвуют общественная организация «Абхазская национальная конференция», республиканская общественная организация «Аидгылара», общественная организация «Асаркьал», Комитет по защите суверенитета Республики Абхазия, Народная партия Абхазии, экспертный фонд «Аамҭа». Спасибо. Спасибо. Я хочу для СМИ, ну, во-первых, спасибо, Тимур Бигвава, член Высшего совета «Аидгылара». Электронную версию этого обращения я могу передать сразу после, да, завершения нашей встречи. Уажәы ажәа иаҳҭоит Гурам Гәымба. Спасибо. Спасибо. Добрый день всем. Ну, сейчас говорит уже как бы, да, вот мы все с вами являемся свидетелями регулярных кризисов, которые сотрясают нашу страну. Кризисом охвачены все сферы нашей жизни, это экономические, политические, культурные, духовно-нравственные. Вы все об этом, мы много говорили, вы все говорили о многом об этом, сейчас повторяться об этом, мне кажется, тоже, наверное, не стоит. Единственное, что я бы хотел бы обратить внимание, это то, что вот мы все с вами тоже знаем, что наша власть, ну, порой очень часто бывало, что своими решениями она ставила под сомнение легитимность государственной власти Абхазии. Это часто бывало, но в защиту государственных интересов от руководства этого же государства выступало гражданское общество и защищало эти интересы. Но сегодня вызывает очень глубокую озабоченность, беспокойство не просто игнорирование общественного мнения, но и растущая агрессивность со стороны власти, переходящие в определённые рамки уже. Особая беспокойность вызывает деятельность правоохранительных органов, действия которых направлены на подрыв ценностей, на которых зиждется абхазский народ, то есть на подрыв того, который по долгу службы они должны защищать. Да, ну, абхазы одни из немногих народов мира, которые смогли на протяжении тысячелетия сохранить свою самобытность, выжить как нация и не потерять свою идентичность. То как такое могло случиться, что мы, завоевав свою свободу, начав строить своё независимое государство, до сих пор не смогли создать соответствующую экономическую базу, политическую систему для поступательного, самодостаточного развития? Более того, под угрозой стоит наша идентичность, наша культура, наш язык не востребованы в нашем же государстве. Как такое могло случиться? Значит, что-то мы не то делаем. Мы неправильно что-то делаем. Надо исправлять. В этих условиях мы считаем, стало острой необходимости мобилизации интеллектуального, духовного и физического потенциала нации для решения стоящих перед нами задач. Не просто выхода из кризиса, а выработки концепции развития независимого абхазского государства. Потенциал для этого у нас есть. Свидетельство тому вся наша история. Да, свидетельство тому наше независимое нынешнее государство. Мы смогли это создать. Не каждому народу это удаётся. Мы смогли. Значит, есть у нас потенциал. Мы не можем раскрыть этот потенциал. У нас есть потенциал для того, чтобы создать подлинное демократическое государство, основанное на абхазских государственных традициях, где отношение между властью и народом определяется не господством и подчинением, а совместными действиями, осознанном направлении, как это всегда было в нашей истории. И у нас есть для этого все условия, и мы готовы этому, значит, следовать и делать этого. И призываем к этому всех, всех. Здесь речь идёт не о борьбе за власть, не о этой власти. Здесь мы не хотим делить кого-то, вот здесь кто провластный, кто, значит, в оппозиции находится. Сегодня не такая ситуация, когда речь идёт о борьбе за власть. Сегодня мы уже подошли к опасной черте, когда речь уже будет идти не просто о потере государства нашего, а уже о будущем абхазского, целостности абхазского народа. Поэтому сегодня вопрос стоит очень серьёзно, и мы должны все очень серьёзно подойти к этой проблеме, которая перед нами стоит. Спасибо за внимание. Абзиара шәымаз, сеизаз зегьы, ҭоуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа аамҭа ԥшааны абра иааз, Шьҭа арнахысгьы ҳанеизо абзиарақәа рзыҳәан ҳаизалаат, аԥсшәа еибаҳҳәалаат, абзиарақәа еибаҳҳәалаат. Ҳәарас ирҭахуи, раԥхьа иргылан абра Гурам ишиҳәаз еиԥш, даара апроблемақәа дууп аԥсуа жәлар ҳҿаԥхьа. Иахьатәи аамҭазы адунеи иҟоу аҭагылазаашьа зегьы ижәдыруоуп, еиҭасҳәаӡом. Аха ҳара ҳгәы каҳажьыртәгьы ҳаҟаӡам. Ҳара ус ҳҳәар ҟалоит, ҳара ҳхатә ҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳара иҟаҳҵаз, ҳашьцәа иҟарҵаз ауасхыр даара иӷәӷәоуп. Убри аҟынтә агәыӷра ҳамоуп, ҳара ҳҭагылазаашьа ишҳариашо, ԥхьаҟа ҳашцо. Убри агәыӷрала ҳалагар ҳҭахуп ҳара ҳажәахәгьы, избанзар агәыӷра ҳамоуп, идууп, аҿар ирызҳаит, иҳаҵагылт, аҿар бзиа ҳамоуп, ҳаԥхьаҟагьы урҭ аҿар амҩа рыҭатәуп. Убригьы ҳалацәажәароуп иахьа абра ҳзааз, ҳазлацәажәо аусқәа рҟны. Раԥхьа иргылан абра сара уажәы инаҵшьны исҳәар сҭахуп. Абра амч ахь анеира акәӡам хықәкыс абра иҳамоу ҳара. Абраҟагьы убыс ҳмеизаӡеит, абыржәы аӡәы далаҳхып, убри ишьҭахь ҳгылап ҳәа, уигьы хықәкыс иҳамаӡам. Ҳара хықәкыс иҳамоу ҳахшыҩ еилаҵаны, Аԥсны аԥеиԥш шԥаҟалари? Иарбан ишьҭаҳхуа программа, абра Гурам, ҳаҭыр зқәу Гурам ишиҳәаз еиԥш, иарбан идеологиоу ишьҭаҳхуа? Убарҭ азҵаарақәа зегьы ҳаԥхьаҟа иҳамыӡбыр, убысҟаноуп ҳуашәшәыраны ҳаныҟало. Абраҟа еиҭах исҳәар сҭахуп, абра ус, абри аизарагьы аҽазыҟаҵара ҳаналагоз убыс еибаҳҳәеит, ҳҳәоу еиқәшәаны. Аимак-аиҿак уи зехьынџьара иҟоуп. Ҳәарас иаҭахуи, ҳаргьы иҳаман аимак-аиҿак, ус иҟалароуп, аха акахьы ҳаннеилак, уи ашьҭахь ҳаицҿакны зегь ҟаҳҵароуп. Убри аҟынтә, убри апринципқәа шьҭыхны, иахьа абра шәаԥхьа ҳтәоуп, азҵаарақәа ишәымоу рҭак ҟаҳҵаргьы ҳҭахуп. Убри, ҳәарас иаҭахуи, иахьатәи аҭагылазаашьа узызҵаалак зегьы агәынамӡара рымоуп. Уажә иаҳҳәап, иарбан хырхарҭак иуҭахызар, акультура уҭахызар, аекономика, аҳәан, ҳашьцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, абра ҳашьцәа тәоуп, арепатриантцәа, урҭгьы абраҟа азҵаарақәа урылагар ахцәажәара, уи ҵҩа змам зҵаарақәоуп, аха акакала аӡбара иҭаху, рыӡбара ҳҽазаҳшәароуп, аха ҳҽазаҳшәаанӡа иҟаҳҵо ҳдыруазароуп, раԥхьа иргыланы. Убри аҟынтә ҳара абри абра иацысҵарц исҭахыз, ҳаҭыр зқәу Гурам ишиҳәаз еиԥш, абри ҳара ҳтәы, ҳаԥсуа идеологиа, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра иашьашәалоу зегьы анҳадаҳкыло, убри амеханизмқәа иахьа аԥсҭазаараҟны раларҵәара, убриоуп иӷәӷәангьы иҳагу. Убри аҟынтә ҳара ажәлар рымч алоуп зегьы иахьа шыҟалаз Аԥсны. Ажәлар рхы ақәырҵеит, ажәлар иреиӷьыз рҵеицәа. Убри аҟынтә иахьагьы ажәлар рымчала иузыҟамҵо егьыҟаӡам. Абри асистемаҿы ҳара ус иаабоит, ус рҳәоит, иара аӡәы абра Изида Терент-иԥҳа иацы астатиа бзиа лҩит, уи единовластие ахьӡуп. Убраҟа иалырбеит аӡәы имацара иҟоу зегьы асистема, аҳәынҭқарра асистема аҟны инапы ишааигаз. Уи иахьатәи аҳәынҭқарра азыҳәан, иахьатәи аԥеиԥш азыҳәан уи даара ишәарҭоуп. Аӡәы зегьы иӡбо далагар, уажә ишыҟоу амчрақәа зегьы иара инапаҿы ианыҟалалак, уи ҳәарас иаҭахуи, аҳәынҭқарра азыҳәан даара иуашәшәыраны иҟалоит. Убри аҟынтә ҳара абри ҳгәы иҭоу, иарбан реформақәа иҟаҵатәу аҳәынҭқарра аҩныҵҟа, апарламент аҟноума, аекономика аганахьалоума, нас ашәарҭадара зегь раԥхьа иргыланы иахьа ҳзыцәшәо. Ҳзыцәшәо, иахьа ҳаԥхьа игылоу аҟазаареи аҟамзаареи, абри апроблема ҿыц ишцәырҵыз иахьа, уи ашәарҭадара инаркны, ар ртәы аиҭарҿыцра иаҭаху ахырхарҭақәа убырҭ алацәажәара. Убри ашьҭахь, ҳәарас иаҭахуи, ҳара даара абри абас уашәшәыраны иҳамоу ҳәа исыԥхьаӡо, иахьа анхаҩы ҳәа ҳзышьҭоу, амал змам уаҩы, убри интересқәа иахьа изыхьчода? Иабаҟоу ихьчара, уи азакәан дахьчароуп. Аха азакәан есыҽны еиларгозар, дзыхьчода анхаҩы? Убри аҟынтә убри даара иазхәыцны, икапанны, убри азакәанқәа, избанзар, азакәан ҳахьчароуп, ҳажәларгьы азакәан иахьчароуп. Убырҭ зегьы зхысҳәаауа, абарҭ иахьа абра еизаз аҷкәынцәа зегьы, ус ҳаӡбеит, нас Гурами сареи аԥхьажәа ҳҳәоит, аха аҭак рыҟаҵара, азҵаарақәа шәымазар, абра итәоу зегьы азҵаарақәа рыҟаҵара иазыхиоуп, аҟаҵара рылшоит. Убри ашьҭахьгьы аҵыхәтәан исҳәарц исҭахыз, иахьа адыга ҳашьцәа рымшоуп. Сегодня день адыгского флага. Я хотел бы поздравить наших адыгских братьев, адыгов-черкесов во всём мире с их национальным праздником, днём ихнего флага. И подтвердить наше братство, и сказать: мы братья на века, навечно, и поблагодарить их за их постоянную поддержку Абхазии во все времена, их отношение к нам мы знаем. Поэтому да здравствует адыгский флаг, да здравствует наше братство. Абас, ну, еиҭах урысшәала ишәҭаххозар, аҭак азҵаарақәа ҟашәҵа, нас, если кто хочет задать на русском вопросы, я думаю, мы, да, ответим. Да, возможно, ещё пресс-подходы после завершения, если есть такая. Азҵаарақәа змоу, журналистцәа роума, ҽаӡәроума, ара. Ара Аԥсны реизара адепутат. Кто-то выступить хочет. Ну, ҳаҭыр зқәу, иахьа иаарыԥхьаз ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳаиҳабацәа, абра ишырҳәаз еиԥш, ԥыҭ сықәгылар аԥсышәала исҳәоит, нас хәыҷык аурысшәагьы, уи адагь ԥсыхәа амам, макьана иҟоу жәбоит. Ара усгьы амилициацәа ҳармыхәеит, рыбжьы ҳахәом, аха. Да, рыбжьы ҳалыҩны ҳаҳауазар. Иахьа абра хҭыс дууп иҟалаз, хәыҷык аӡәы имаҳазар ауеит, избанзар абжьы уиаҟара, нас ҳабжьы дуӡамызт, арахь амилициацәагьы ҳармыхәеит, аха изхысҳәаауа, иахьа хҭыс ду ҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иахьа абра ижәбо ҳаҭыр зқәу, акрызбахьоу аиҳабацәоуп, агәыбжьанытә инеиуа ҳаргьы акрызбахьоу ҳауп, зегь ҳамбацзаргьы аиҳабацәа реиԥш ҳаргьы акы ҳбақәахьеит, аҿарацәагь ҳалархәны абра иахьа ахеилак ду ҟаҳҵоит, уи ахьӡгьы нас Леван иҳәозар акәхап, ҳаналга аламҭалаз ара хьӡ бзиак амоуп, уигьы ахьӡ ас иҭкааны ирҳәозар акәхап. Ари хҭыс дуны иҟарҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, иахьа еиуеиԥшым ахеидкылақәа ҟарҵоит, уа еиҿыркаауеит, ара еиҿыркаауеит, зегьы ртәы сызҳәом, аха ԥыҭҩык гәыԥсыкала ҳАԥсынра иахәандаз ҳәа акы иаҿуп. Егьырҭ даҽа, значит, рхы иҭҳәааны ҽа усқәак ирҿызар акәхап, аха макьана алҵшәа маҷуп. Зегьы иаҳҳәоит, иҳагәжәажәоит, ана агәынамӡара ааҳартуеит, аха иҟаҳҵахьоу Маҷӡам, ҳәарада, апроблемақәа аартны аҳәара ҳаҿуп, ҳацәыԥхашьаӡом. Зны-зынла аӡәы иниԥырхагоуп, аҳәынҭқарра аӡәы иус аҟны инеины аԥара иқәума, имықәума ҳәа уаиҵаахуеит. Егьи, значит, урысшәа иҳәо, недвижимость ҳәа акыр имоума, ҳабеиԥырхагахари ҳәа, уахьгьы даргьы ус руеит, излаҳԥырхагоу аусқәа рыӡбо. Аха уи акәӡам иџьоушьаша, иахьа ҳаззеизаз абри ҳгәы абас ҳзырцәажәо иҟазҵеи ҳәа ҳамҵаауеи? Иҟазҵаз убриоуп, абри иахьа авласт иахагылоу ауаа ианнеиуаз убриаҟара абри сара аԥсҭазаара аҟны акы збахьаз сакәын, аха уара иааҟәымҵӡакәа ирҳәо убриаҟара агәра сдыргеит, абри ицаз, уанӡа ицаз авласт еицәоу аӡәы акы шыҟамыз. Еицәоу абри авласт еицәоу ыҟаӡам, ҳа ҳнеир, абри, значит, ибзианы ишыҟаҳҵо, аекономика аганахьала, аполитика аганахьала, аҩныҵҟатәи аусқәа, адәныҟатәи аусқәа зегь шҳариашоу егьи ҳәа, абас убриаҟара иааҟәымҵӡакәа убыс аԥсы хаҵаны ирҳәон, иаахтны исҳәомызт, аха рыгәра зго салагеит. Рыгәра зго салагеит азнык азыҳәан. Аха ишыжәдыруа еиԥш, 30 сентиабр азы зегьы ҳзеиԥшыз апраздник, аныҳәа дуӡӡа азыҳәан иаалаган, ақәра иамыхәаԥшит, ргәалаҟазаара иамыхәаԥшит, ринвалидность иамыхәаԥшит, ҳветеранцәа ҟәаҟәан илаган илкарыжьын, убри нахысгьы ҳаргьы, значит, аоппозициа иалаз ауаа зегь ҳҩагылан, ижәдыруеит, декабр азы 21 азыҳәаны ҳнеины ҳҵаарц акәын шәызҿу, шәгәы иҭоу ҳахьнеиз, иԥахны ахәыҷқәа рмашьынақәа аанымхеит, адесант амашьына аанымхеит, ауаа рмашьынақәа аанымхеит, автобусла еихкааны, нас зегьы ижәдыруа ыҟоуп. Автобус, аӡәы автобус ирҵысын рҳәан, уажәыгьы аусқәа, аҷкәынцәа аус рымоуп. Аха еиҿҳарԥшыр иҟоу, абри излеиԥшым ԥахьатәи авласти абри авласти ҳәа уахәаԥшыр, излеиԥшым рацәазаап. Ԥахьа ииасыз авласти ирықәқәаз рацәан, ирацәаӡан ирықәқәаз, аха асҵәҟьа ипату дахоит ҳәа ҳаҟаӡамызт. Дарбанзаалакгьы абри аиҳабыра захьоу, дахьыҟазаалакгьы аӡәы исашә алшарак иманы ԥхьаҟа ус ӷәӷәак ҟаҵаны ауаа ирыхәо, ана, абра, абра, абра ҳәа акы ҳахаҵгылан ҳцәажәар, џьаракыр ҭагылазаашьа ӡәыр иҳамоума? Са исзымдыруазар ҟалоит, 48 шықәса схыҵуеит ушьҭа. Саргьы знык ҩықәгылан сҳәахьеит, уара, абри апрезидент иоума, апремиер иоума, аминистрцәа шәоума, ишәҳәа, уара, шәахьыбзиоу, шәшьаҿақәа ахьиашан иахьыҟашәҵаз еиҳа уара ҳшәыдгылоит, избанзар, уара, абри апереворот ҳәа ҳазҿу ҳцан ҳаан, уи дара рхаҭақәа ракәын изҳәоз, ас иҟаумҵар, народные традиции ҳәа ахьӡ иманы ҳара апрезидент уажә иҳамоу. Абри народные традиции ҳамгьежьыц азыҳәаны, уара, џьара ауаа, уара, иҟарҵо иашам, аха абра ижәбама, абра рыҽдырҽеит, абра ауаа ирыхәо ҟарҵеит, абра аҳәынҭқарра дзымшәаауа аусқәа ирҿуп, абри ҳҳәынҭқарра зырӷәӷәо аус бзиақәа ирҿуп, ҳҳәынҭқарра интерес, ҳажәлар ринтерес аԥхьа иргыланы, ринтерес ашьҭахьҟа иааныжьны, ҳаԥсадгьыл ииуа иашьҭоуп ҳәа, џьарак ишәҳәартә аус ҳәа акыр шәымоу, шәахәаԥш изҿу. Уразҵаар, уара, абри иахьа иаҳҳәап, иахьа апарламент аҿы аиқәшәара ҳамоу хәыҷык сақәҵан. Уара абра ҳәа азакәан зеилажәгеи ҳәа анрызҵаалак, ҳара абри абзиара ҳгәы иҭан ҳәа ҳарҳәоит. Иарбан бзиара абарҭ иргәыда сыздырам, аха абри џьаракыр ианума, абзиара ҟасҵар сҭахуп, аха азакәан еилазгароуп ҳәа. Абри азакәан џьаракыр иҟоума, сыздырӡом сара, шәа ижәдыруазар, иаҳа ижәдыруазар, сара схагазар исашәҳә. Абас уахьнеилакгьы абас ауп. Уа аӡә дхысын, ус иалҵит, аӡәы аиҳабырак змаз ҽак ҟаиҵан, уи рыла адыркит, ари адыркит. Ас цашьа амаӡам. Ас ԥхьаҟа, значит, аизҳара ҳауӡом. Сара сахьынӡаҟоу, абра, нас, иахьа иҟаҳҵаз ҳхеидкыла салахәуп, са схаҭа акәӡам. Сара сызхагылоу, абра, значит, схаҭыԥуаҩ аҷкәын дыҟоуп, Исо Иванович, абра ҳаҷкәынцәа ыҟоуп, ара иҟам шаҟа ыҟада, аха абар зегь ҳхеилак иахьа зегьы абра ахеилақәа ҳхы зеидаҳҵаз, уаҵәы убыс иаҳгәеиҭоуп, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь. Нас ус рҳәоит, нас уи уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь акәым, аха иааиуа абри мызкы аҩныҵҟа аизара дуӡӡа мҩаԥаҳгар ҳҭахуп. Апереворот ҳәа зҿу акәӡам, аизара ду, абри ҳара иаҳҳәо, ҳауаажәлари ҳара еибаҳҳәо, ҳаизыӡырҩуа, ҳаихаҵгыло абри еилаҳкаар ҳҭахуп. Убра аилкаара, аихаҵгылара ҳаур, нас убри илақәыршәаны аԥҟарақәак ҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп, убри аԥҟарақәа илақәыршәаны ҳшьаҿақәагьы убыс иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Убри аҟынтә иахьагьы исҳәоит, аҷкәынцәагьы зегьы ирҳәозар акәхап, схы абри схы иархәаны, иахьа иҟоу абри аҭыхымҭақәа ажәлар ҳхы ҳархәоит. Сыздырам, аӡәы уа ажәлар еизигарц иҭахуп, аӡәы ауаа ахы ҳхәоит рҳәеит, аӡәы иацы апрезидент дамхтәуп рҳәеит, иахьа апремиер дамхтәуп рҳәеит, ирцәеилаго иалагеит, ирҭаху дамырхырц, аха уи азаҳҭаху ҳара, ҳара иаҳҭаху, ҳауаажәлар ҳрыԥхьаны ақәԥара азыҳәан акәӡам, ҳразҵаар ҳҭахуп. Ишәҭаху ҳауаажәлар, иарбан шьамҩа илаҳхуа, мамзаргьы иахьа иҟоу агмыграқәа ҳхаҟны иааныжьны, ҳахәда иқәыжьны даҽа ҩышықәса иныҟәаҳго, мамзаргьы ҳҽааршәшәаны, ус иауӡом, баба, ус уаҳа иҳауӡом, ҳабӷа аариашаны, ҳаԥсуара ҳаԥхьа иларгыланы, ҳхабзиара ҳаԥхьа иларгыланы, ҳаԥсуара ныҟәганы ҳаԥхьаҟа ҳцо, ҳамцо ҳәа, абри азҵаара ҳақәҳаргыла ҳҭахуп ҳауаажәлар рҿаԥхьа. Убри азыҳәан зегь ҳаицхырааны, уи амш лақәҵаны иаҳҳәоит, иҵегь абри ашьҭахь аизара ду ҳгәы иҭоуп, убри зегь убра иаҳҳәар ҳҭахуп. Убра зегьы аидгылара ҟашәҵар ҳҭахуп, зхы нарханы иаҳзыӡырҩуа рахьгьы, убра зегьы адгылара аарԥшны, ишәылаҳҳәоит, ианакәу, уи нас хазы шьҭа ҳанеизалак, уи иахьа нас, уи ус иҳаман, аибадырга ҳәа иахьа, аибадыргара азыҳәан абас ҳаизеит, ара рхаҵкы сааҭ ирҳәаз ада ара аекспертный фонд ҳәа аамҭа иҟоу аҷкәын, хаҭарнак бзиа иаҳбо Натали Виктор-иԥҳа ара дыҟоуп, ара Илиа Ҷыҷыкәа-иԥа дыҟоуп, ара аиҳабацәа ыҟоуп, рхаҵкы сааҭ, аҳәса рхеилак аиҳабацәа рыҟоуп, ара хар змам Аслан Басариа Гьаргь-иԥа аҷкәын ыҟоуп, ара Какәырма Зиа аҷкәын бзиаӡа ахшыҩ иаҳзырҵаша, иара идыруоуп, ҳа иаҳдыруоуп. Ара абас зегь ҳааицхырааны, нас арҭ ара ицәажәахьоу ртәы усгьы ижәдыруеит, абас зегь ҳхшыҩ ааилаҵаны, аҿар ыҟоуп, аиҳабы дыҟоуп, ҳааихаҵгыланы, абас ҳгәы иҭоуп. Егьирахь, азҵаарақәа змоу иҵегь ажурналистцәа шәгалахьала азҵаарақәа акры шәымазар иҳашәҭап, ара аҭак ҟазҵаша рацәоуп, изҳәарц зҭахугьы рацәоуп, ҭабуп, хәыҷык исроуазаргьы саҭашәымҵан. Урысшәала исҳәоит ҳәа сҳәахьан, аха исхашҭит. Сышәала сҳәеит, ус исҳәалап. Уаҳа аӡәгьы дықәгылара. Иҭабуп, иҭабуп даараӡа раԥхьа иргылан. Я сказал, если есть желание. Нет? Всё, иҭабуп, инаҳархаӡом, шәаамҭагьы ҳгаӡом. Имҩахыҵыз иҭабуп даараӡа, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, шәахьааԥсаз. Ара иазгәасҭарц исҭаху иҵегьы, СМИ ахаҭарнакцәа ааԥхьара ахьынасышьҭхь ыҟоуп, егьырҭгьы шәааир, шә-емеил сышәҭар, уахьгьы шәзынасышьҭуеит, иҭабуп. Ҽаанбзиала. Уи, нас иҵегьы, ижәдыруеит, ҳара аинформациатә массатә хархәагақәа рҿы иҵегьы инарҭбааны ҳалацәажәоит иахьатәи аидгыла иалахәу, ҳгәы иҭоу урҭқәа зегьы, нас шьаҿа-шьаҿала, абра нас, Кан Валери-иԥа шиҳәаз еиԥш, уи иҵегьы инарҭбааны ахырхарҭақәа ҳрылацәажәоит. Ахьӡ? Ахьӡ аҭак ацысҵар сҭахуп. Иахьа иаԥшьаҳгаз ахеидкыла аартуп, абраҟагьы ус сҳәар сҭахуп, исҭаху, схалазырхәырц сҭаху организациа оума, ус иара ихаҭалагьы оума, ҳара нас ҳаартуп, офис ааҳартуеит, убраҟа днеир ауеит, убраҟагьы ҳара убыс иҳаӡбеит, зегьы ҳарзыӡырҩырц, еибаҳҳәарц, аимак-аиҿакгьы ҳацәшәаӡом, аимакгьы ҟалааит, аиҿак, аха акахьы инаҳгароуп ҳаус, убри аҟынтә ҳазыԥшуп, убыс ҳаартуп, убри аганахьалагьы исҳәарц сҭахын. Ахьӡ аганахьала, ахьӡ ихәыцны иҳаман, аха нас иҳаӡбеит. Макьана ҳашәқәа аартуп азыҳәаны, ҳазегь ҳаицәажәаны, иҵегь даҽа гәаанагарак ҟаларгьы ҟалоит азыҳәан, ҳара нас иахьа еидтәалаз, аи, ус макьана иахьазы ахеилак, аха мызкы аҩныҵҟа иҵегь ҳамоуп аамҭа иадыԥхьало ҳус, урҭгьы ргәаанагара рҳәозар акәхап, убри азы ус иаҳагьы еиӷьхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьа хьӡык. Ажәахә ҟазҵаз ҭабуп ҳәа шәасҳәап, даара исгәаԥхеит ишәҳәаз, аха сара хәыҷӡак ҽак аганахьала исҳәарц исҭаху, сара сгәаанагароуп, ҳара ҳажәлар рыбла ҟьо џьысшьоит абар 15 шықәсаҟа. Избанда, францыз философк убыс иҳәеит, ажәлар рыблаҟьара мариоуп, аха иблаҟьаз ажәлар срыхынҳәуеит ҳәа уалагар, уршьуеит ҳәа. Ҳара ҳшыблаҟьаз аҟара здырқәоу ԥыҭҩык аҟагәышьоуп, аҳәарақәа ыҟоуп, аха ажәлар ирыдыркылаӡом убыс иҟоу. Иара излеиҳәо ала, ауаа ӡәаӡәала иалҵроуп. Еилагыланы ицоит, алҵра ӡәаӡәала иалҵроуп, еилагыланы иузалгаӡом ҳәа. Абри ҳахьызшәа џьысшьоит сара аԥсуаа абри 15 шықәса рыҩнуҵҟа. Убри аҟынтә, аиаша уҳәар, угәра ргаӡом. Угәра зго аӡәы-ҩыџьа ҟаларгьы, егьырҭ угәра ргаӡом. Абри апроблема акәу џьысшьо ҳара иахьа иҳамоу, дызусҭада аиаша разҳәо ажәлар? Ҳагәра ргаӡом. Убри агәрагара ҟамлыкәа иуҳәогьы неиӡом. Убри аҟынтә, абра аизара ҟаҳҵоит ҳәа ишәҳәаз, амала аизара аҟны ииашангьы азҵаара ықәыргылазароуп. Ажәлар ус еизганы узҵаара иашамхар, уахь ицаӡом. Уи акы, аҩбатәи. Зегь реиҳа абыржәы абра ҳара ҳазлацәажәо сара исгәаԥхо, ҳсистема аусура ишаҟәыҵыз зегьы ирбоит. Ҳҳәынҭқарра система, аполитикатә система иаҵоуп. Убри аԥсахра рыдаҳгалар ажәлар, убри уаанӡагьы аус адулан, сгәы иаанагоит убысҟан ажәларгьы абри аидеиа иадгылап ҳәа. Аӡәы идгылар акәӡам изыхәҭоу, аидеиа иадгылар, нас аӡәгьы дарԥшӡо, дарбзио. Ҭабуп. Ҭабуп.